Nan ta bisa, het kan verkeren, mira ken. Pero, señor presidente, los di esey, un parlamentario ta haya ta bon pa acusa gobierno di ta mete den Ministerio Publico. Señor presidente, e no a bisa kico, e no a bisa con, y mi ta ripitié, Ministerio Publico ta un instituto totalmente independiente y autonomo. Ministerio Publico tin su trabou y e ta ancra den ley. Awor cu Ministerio Publico tin un caso contra dje, no mester rabia cu henter mundo. E mester carga su responsabilidad, ma ni otro nan a cargu'é. Señor Presidente, awe mi a pidi colega Minister Rocco Chong pa bin cu mi pasobra e acusacionnan falso, sin base, di oposicion, Marisol Tromp, Aquanette Gon, Miguel Manzoor y un chiskin awor e tambe Benny Zievinger. Nan ta kere cu ta un atake riba mi, señor Presidente. E no ta. Ami ta politico y mi ta defende mi mes. Pero prome cu tur cos e atakenan aki di hendenan aki riba Ministerio Publico, señor Presidente, ta di lamenta. Parlamento mester realisa cu bo no por ataca Ministerio Publico ki ora bo haya smak. Dor di bisa cu mi ta mete, claro, bo ta purba hinca ami den un situacion politico, pero bo ta purbando tambe di pone Ministerio Publico den descredit pasobra segun bo Ministerio Publico ta permiti mi pa mi mete.